Kasangay ta asawag. Kat sigurado nga agor-urayan kanya. Maragsakan lakid dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Oh, da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak iti biyag ko? Sino? Agparpang ka. Amangan magdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asino man ang nakabasol kanyak. Awan asik iti uray asino man ang nakabasol kanyak. Agpaggadlakit di ti biyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutang ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas nga agpaay kadagiti saan analinteg apanggap. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsa. Gapo iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas agsagsagan da Francis ken Ligaya para iti umadanin akalaysada. Nadamagmet dayta ni Margarita ket kasta unay manen asang sangit na gapu iti sakit tinakem na. Iti sabalya bangir dimteng manen ni Don Juan tigayem ni Astor abak ng ataga syudad. Naamwan met dayta ni Dagimay iso adinamag na ni Dinggas no agar aramat daytoy iti droga. Ket nakunamot ni Dinggas nga uray dakes daytoy a tao. Saan nga agar aramat iti droga? Iti panagsarita da Astor ken Don Juan. Inapresyar ti Don ti happy house na. Itagagayem denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti basol. Adada pimintas to'y happy house mo, Astor? Siyempre, adda tagadalos ko. Don Juan. Hamum ka di. Adda dagiti nakontak ko amayhat nga agpasyar dito'y. Nga saan kanupay nga ita. Kano nga rod, Don Juan? Dumteng tulat taday nga aldaw. O sige. Napintas sa talaga dayto'y lugaryo. Nasulinak. Isu ama aramidyo ti kayat iyo. Pudnot ako na, Don Juan. Kat, kumusta ti negosyo ta? Ti pagkwartaan ta? Maya, Don Juan. Iso kasapulan mi pa iti ado a pagkwartaan. Sana paregot da ita. Ngamin, adu ti awit ko. Adu a kwarta ti pagpanagan na, Astor. Wen, Don Juan. Sigurado, mabiit lang ama ipaibos mi. Kanada pa ibagak, Astor. Agkasapulan kami, kadagiti nagaganos a babae. Pagkwartaan metlada ito'y. Anya? Wen, isu anu adda maited mo a babae kaniyak.
Sigurado manan akwarta na ita. Oh, anya, kalalili. Ada ka di mabalin mo arekrutan ang nagagano sa babae? Awan, nga mabalin mat nga agsapol kami, amo. O sige, nasaya at no kasta. Agsapul kayo nga rod. Laglagi pa. Dakkel titangdan mo itiday to'y at trabaho. Sige, amo. In kami agsapol, iti nagaganos a babae. Masapul analaing kayo ang mga lukoy. Iti kasta, adda maawis yo. Wan, amo. Saan ka ngagdanag? Kabailan mi day tang aramiden. Nalaing kami, basta pagkwartaan ti pagsasaritaan. Nakadoon ti pagsungrod, Francis Barok. Kasla sa nga barangayan ti dumaray iti kasari. Wen, Nana Pipay. Kasta talaga. Tamaawis amin dagiti mayat a dumaray. Ket nasken a makasarita tayon dagiti agluto. No asino da nga ta. Awan iti parikot iti dayta, Nana. Nakasaritak idan. Dagiti mutla trabahador iti farm. Nasayaat nga rod, Barok. Ato dagiti nagboluntaryo, Nana. Agraman dagiti agparti. Nasayaat nga rod. Ket anya nga rod apet sa ti kalay sayaw. Basta laki din na isaganan ti amin, Nana Pipay. Agkalay sa kamin, kaniligaya. Dahito yan ti kape, among. Lagi may. Mangisagana kanto iti merienda ni Don Juan inton makaring. Uwan among. Agluto kayo iti naimas asidan. Tanakababay no pasangwan nyo lang iti nateng. Uwan, among. Aywan, ayan iba katag no? Napanamatli na buwan ng jetra po. Tultulungan na kamadlay ti kusina? Uwan, among. Naggagato pa ni Nana Agno. Nag-ado ti isursuro na kanyak no panggap ti trabaho ito ketsyin. Kanalaing matla ang agluto. Naglaing pa nga agsagad. Sagadan na amin nga rugit. Nalaing pa nga agluto ti inapuy Sumardagkan, nagadukat alinabid mon. Awan mat kaas-as kan na. Anya di, kasas kan? Amo? Di ka nagdamag pa'y. Laglagi pom dyan baga ka. Isaga namin ti merienda ni Don Juan inton makaring. Wan among. Laglagi pak dieta. Jak to malipatan nga pulos. Mulak ito'y panunot ko. Neta. Wan mat among. Talaga nga jak liplipatan. Ang kakatagtrabahon. Panawan nakman ditoy. Disturbo ka iti panagkapi. Alaya nga rod among. Panawan ka pa ito'y. Nay, agkupkupin kagayam ligaya. Wan nana. Naragsak ka, balasang ko. Nakalawlawag ti rupam. Una, yun ta nakalawlawag arupa, Nana Pipay. Wan mo't balasang ko. Ni Baby Franco nga eh. Di kay naariwawa, Nana. Ang ano makariing. No makariing, saan akon ang makapagkupin pay. Ala, tulungan kan nga agkupin. Tanalpas kumatan tay ar-aramita. Ala, nakariingan. Siya kung timanguba. Ay na, nakariing kan, apaw. O may kataubaan kawan. Ay na. Nadagsan ka na. Maala, huston apo. Di kan agsangay. Dungdungan kanto. Unay. Ay na. Ay, nagadon tinabalsig kaw. Kabailak pa'y lagayam ti agbalsig. Napigsaak pa'y mo't lagayam. Wan nga ron aguray ka. Api ngamin ngagmay sa kang agbalbalsig. Sana balay, nakabailak may.
Doray pa agbalsigak ngagmalmalang. Ayan dagiti babaro akakadwam. Apay adida imay. Agtrab-trabaho da pa'y ita ijay farm. At naskin nga ramidin da. Inton bigat nga umay da. O, di ba'y amon dagita babalsigan, tay sudan ton timang balsig. Naimbag dagi jay, tanapipigsada. Bay amon, isupay ti malpaskaw. Mala, sikat ti makaamaw kabsat aman siya. Malangaraw, aginanakalat ta, tainak mangala iti inumum abu ko Diyos. Ay, alaman nga rod kabsat. No apay ngamin adi mo pala inala. Kit imay kamutla dito. Wan nga rod, ang awan mo't ngamin itay iti panunot ko. Mala, mabitla ang tainak mangala. Margarita, anya natin ti mabalin nga apitan kalpasan ti talo alawas. Diyak mo. Saan mo nga mo? Wen, diyak mo. Sige, panawan kan dito eh. Tay nakitaan dagiti trabahador iti amyanan. Mabit lang, Margarita. Apay, Margarita, mabalin ka din agsarita ta. agsarsarita tamutan. Saan ka di? Umay ka, mapantay ti kalapaw dito ka natingan. Agsarita ta ijay. At datan diti kalapaw. Anya ti pagsaritaan ta ako na, Francis. Agkalaysa kamin kaniligaya. Iso nga ipakaamog ka. Apay ko mga ipakaamong kanyag. Gaputag gayam ta. Kat nung mabalin, kayat ko adumaray kanto. Maanga iji farm ti kalay sami. Iso ang madamay ita ti panagkayo dagiti lalaki di ti farm. Tapno adan to pagsungrod. Kat ti kayat ko, umay kanto kuma. Sige, Agyamanag. O sige, dahil talang ti ibagak. Kat, agkidawak iti pamakawan. Ta saan na si Kati inayat ko. Ngam ulitag manin nga ibaga. Napatag ka kanya, kaskabsat, Margarita. when naagpaiso. Nagadoak kayo ana itambak iti sikigantoy farmhouse. Margarita? Ha? Panyat ar-aramidam ditoy. Apay ka di adamagan nyo. No anya ti aramidak ditoy. Akas laag tatakawak matan. Margarita? Apay nana. Awan ka din karbengak nga umadak dito'y farmhouse? Saan akasta, balasang ko? Niligaya kadilatan tinapatag kada kayo? Isulatan tinapintas kada kayo? Timayat ti ugali na? Kat dimonyeta ak, kasta? Ha? Isulatan ti kay kayat yo? Ti kanayon yung isaksakit? Ha? Naimbag kumamat? No saan anagsiko? Ne. Pumanaw kan dito'y Margarita. Saan ko akayat ti panagsarsaritam? Ala, ingkan, kat numabalin, uray saan kan ngom umay dito'y. Anya? Umay kan tulaangan dito'y no naikatan ti kinadimunyitam. Anya? Si kamot laang tinagkuna a demunyita ka. Taawan imbagbagak akasta. Ala, ingkan kabayatan analami ispay laang tiulok. Tamangan no bumarak at isupay ti pakatayak. Tamaatake ak gapukan ka. No maatake kayo man, awan bibiyang ko. Dita kayon? Ay, anyan ni Margarita. Ay, uray siya kat masurunan iti panagsarsarita na. Talagaan nagbaliwan. No kasjay nana, panawan nyo lata ni Margarita. Saan nyo lata nakasarsarita? Masurun kayo laeng. Wan nga ron. Bay amtain ton maminsan nga umay ditoy. Jakton kasarsarita. Kaya't ko kumakasarita ni Margarita. Agkidawak iti pamakawan kan kuana.
Barang maikatan tigura na kanyak. Apakairamramanan nyo pa yun? Panagkunakit saan ang maikat tigura na. Ngamin, di na maaklon ti amin. Asika ti ay ayatan ni Francis. Kat ikalay sana ka pa yun. Nana, Makaumaday chay a Margarita. Ay, masurunak kan ko, ana. Ay, masurunak a talaga. Hoy, sika! Anya ter aramidam? Apay ang nakatugaw ka dita? Apay manang? Anya ter aramidam ko nak? Apay ang nakatugaw kalatan dita? Agin inanak lang. Tanagibunagak itiruot, manang. Anya? Nagbayag kamutan nga aginana? Katugtugaw ko lang dito, manang. Tumakder ka dita. Tagiruot ka, salbag ka. Anya ti kayat mo, ha? Di agsusweldo ka laang? Mano ti sweldom ditoy? Saan ka di akap-kap na kam? Angam agtugtugaw ka laang dita? Apay, di ka agbain? Nagadumutan ngayon baga, manang? Agay kan! Sayang lang ti may susweldukan ka, no ad-adumat ti panagtugaw mo. Nagagutak mo ta. Saan akaskin ka po managnakalaang? Aday talamang sapsapol ka ni Sir Francis ter Aramidem. Anya? Di ka man kundi umot dita. Tasyak, nagagutak a tao. Amok ti responsibilidad ko at trabahador. Amok ter Aramidek. Nakarit ka ah. Nakarkarit ka pa ya? Ala, pumanaw kan ditoy. Tasaan mi akayat ang makitkita tarupam. Kundi ungot ka, ngamawan mo't mararamid mo at trabaho. Naglastog ka nagsasao? Nalaslastog ka pa'y Ngan, tama nga namadanog ka pa'y. Gapo tamay sa kaakatalak dito'y farm, naglastog kan. Ipunong ka ni Francis. Paikat ka dito'y farm. Aho, si Kanto pa'y ti paikat ko, lastog. Dari maanam ti panagsasaom. Taamangan no paikat ka talaga. Maramidam no kabalam. Dagimay, ayan ni Dinggas. Diya ka mo Apa nga damagam kanya kaya? Apa nga birbiru kam? Adala ang ibagakan ko na. Anya nga roti bagam kan kwa na? Ibagak ko ma, ako yugan ng amapan ijay sentro. Apa yaya? In kami iti club, nagpaayan mi idi. In kami agpalabas iti oras. In kami labit agsyat. Anya? Wan, kat agsubli kaming to inton agsapa. Ay, maturog kayo, Ijay. Wan, Ay, awan ni Dinggas. Ada aja purpurikat. oh, nakitak itay. Nagkapod iti kusina. Awan nga rod. Saan nga ni Dinggas dyan nakitamtad tay? Diyan ni Nuna Dayjay. Anya? Amom dani no. Diyan ni Niwan. Awan ni Dinggas itoy. Napan ijay purpurikat. Iso nga sa balilangan ti awisam nga mangkuyukan ka. May mayat ano ni Angkwan. Agbagbagaya kayo. Jak kayat ni Angkwan. Ni Dinggas ti kayat ko. Ngamin, napintas ti kantana. Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ngiti na may gayuma. Ay! Dinggas! Apo dito nga babae nga. Hoy, amom, kene-kene. Sana ka nga kayat ni Dinggas. Ngamin, ati dog nga agpaiso data skirt mo. Ay na, nagdamatipis ang naijalikod. Umapal ka lang nga. Ditakan, tainak sa pulan ni Dinggas. Hoy, kene-kene. Sana pinag... Awan ni Dinggas, kunak lang arudan kat. Ada aja purpurikat. Saan mo nga sapulan? Hey! Anya data nga babae nga. Agpakuyog ka no kahit di ka ni Dinggas nga mapan ijay sentro. Kat maturog da pa ijay. Kog tarakto pa ijay rupa ni kene-kene. No kastate aramidan na. Imbag man taimay ka diti balay mi Francis. Kaya't kala nga kasarita, Margarita. Maipapan iti anya. Nagipulong kanyak ni Mario.
Jay nakasinungbat ko a lalaki? Margarita, mabalin ka daliklikam ti makiapa-apa. Siyak ka di ti adda basol na? Basol mo man wano saan. Basta saan ka makiapa-apa. Ngamin, saan anasayat dayta. Kat, apay kas na ti bagbagam. Anya ko matibibiyang mo ita kanyak. Margarita, laglagi pum anapatag ka kanya kas kabsat. Imbilang ka akaspud no kabsat ko. Iso pang ngasim. Dumngag ka kumamad kanya. Sige, Liklikam ko mati makiapa. Tapnag talinag ti respeto dagiti trabahador ken ka. Maysa ka kadagiti katalag ko. Ket jak kayat ang madadahal ti respeto daken ka. No, da kayat mo nga ibaga kadakwada. Ibaga mi tinasayaat. Tapno sungbatan da kamat itinasayaat. O sige, dadya lang ti ibaga. Sapay lang ko ma, tadumngag ka. Kayat ko kumamot ang makasarita ni Margarita. Kayat ko ngagbalin kami ngagpagayam, akas idita mo. Ngam, talaga akagura na. Kastamot ti kayat ko. Anya nga rod. Gura mo, tagtorturay itakan ko na. Francis, Imbilang ko ni Margarita kaskabsat ko. Iso ano mabalin. Diyak ko makayat ti kastoy ang mapaspasamak. ala, sapay la ko matagbaliw ni Margarita. Takayat ko ngagbalin agayam ko. Agyaman akan ka, ligaya. Taman nakaawat ka. Maawatak ni Margarita. Taay ayatan nakalaunay. Ligaya. Kat ururayak ti gundaway, nga agbalin kamin to nga agpagayam. Sapay ko ma, tadumten to day taakan ito. Ay da, nabalsig aminin akayaw, Francis. Nalpasan. Wanyag pa iso, tataman siyo. Agyaman kada kayo, ah? Ano kami ang nagbalsig? Adaw, ti binalsig ko. Wen, amok day ta, tata. Ket bayan nyo, taikan kayo titigong ko na. Ay, sa anin. Sa anak ngagpatangdan, paraw. Ngam, amom ka day, anaragsakak. Ngamen, naragsak ti anak kaw. Ah? Inagkamlang ket rimagsakain. Ano? When might, nakitak ti panangagik mo kinkwana iti napaaw. Iti kwan, makikalay samit tengkin ka. Ni tata aman siyo man. Noon niya laditan, ibagbagayo. Ngam, pwira angaw, baraw. Damagag man, kin ka. Sakbay amaladaw ti amay. Ti, anya, tata aman siyo. Sigurado ka kaday? Asaan ka nga agbabawi ang mga kalay sa kiniligaya? Saan to, Apolos, tata? Sigurado ka nga raw nga ikalay sam. Wen, tata aman siyo. Ikalaysak ni ligaya. Gaputa agin inayat kami. Mala, awan nga raw ti parikaw. Kat agyaman akin ka. Gaputa inayat mau ti anak kaw. Itilikodan ti napalabas na. Nasaya at ababae ni ligaya, tata aman siyo. Awan ti makunakan kwa na. Agkalay sa kami ka ni ligaya. Ket awan ti asino man ang makalagpay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Katukat, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.